Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы бирӕуӕладзыгон арӕзтад халынц закъонмӕ гӕсгӕ. Горӕты администраци куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй ӕнӕзакъон арӕзтад халынӕн сӕм ис ӕппӕт хъӕугӕ проектон документаци, бадзырдтӕ ӕмӕ бардӕттӕг гӕххӕттытӕ дзуапдӕттӕг къабӕзтӕй. Ныхас цӕуы арӕзтад хицӕн зӕххыл цы хай лӕууы, уый хицӕуттыл. Уыцы хай раздӕр лӕвӕрд ӕрцыд эксплуатацийӕ эксплуатацимӕ ацыд регистраци ӕмӕ фидаргонд уыдысты фӕзуаты хицӕуттӕ. Фӕстӕдӕр фӕзуаты арӕнтӕм ногӕй ӕркастысты, бахастой ивддзинӕдтӕ ӕмӕ дзы фӕзынд бар кӕмӕн радтой арӕзтады ахӕм объекттӕ. Прокуратурӕ уыцы уынаффӕты фӕдыл фарст сӕвӕрдта. Курдиӕттӕ ӕрвыст ӕрцыдысты сӕйраг тӕрхондонмӕ ӕмӕ раздӕр уынаффӕтӕ уым аиуварсгонд ӕрцыдысты. Ныртӕккӕ бирӕуӕладзыгон арӕзтады фарсмӕ цы бӕстыхӕйттӕ ис, уыдоны хицӕуттӕ сӕ бартӕ раздахыныл архайынц. Сӕрмагондӕй, бирӕуӕладзыгон арӕзтад кӕй халынц, ууыл тӕрхондоны ныхас нӕ цӕуы. Появился подрядчик, с которым заключены официальные письменные соглашения на демонтаж этого объекта, и они осуществляют эту процедуру в установленном порядке проектной документации в соответствии со всеми необходимыми соглашениями, в том числе и с администрацией, в том числе и с собственниками законной части нижней этого административного здания. То есть никаких претензий, никаких вопросов, связанных с демонтажом высотной